Dok, masa mungkin Abu Dhabi, Dok? Selamat datang kembali ke channel Smiley Face 300. Kita mengalami hujan hampir setengah perjalanan ke Abu Dhabi dari Ruwais. Dan pada sore hari tiba-tiba di tengah perjalanan cuaca tiba-tiba berubah. Ada pasir yang melintas, kemudian langit juga setengah gelap dan setengah bagian terang. Cuaca di United Arab Emirates dan beberapa negara Arab lainnya dapat berubah sewaktu-waktu, walaupun di tengah musim panas. Di tengah perjalanan langit semakin gelap. Segera adaptasi kecepatan kendaraan Anda. Apabila pasir yang melintas semakin banyak, jarak pandang juga semakin berkurang, maka kurangi kecepatan kendaraan Anda agar Anda tetap bisa mendapat kontrol yang baik terhadap kendaraan Anda. Pada saat-saat tertentu, apabila kita menerima pesan singkat dan alarm di telepon genggam kita, bisa dipastikan bahwa cuaca semakin memburuk, jarak pandang juga semakin berkurang, maka bisa dipastikan radar di sepanjang jalan akan terset ke 80 km per jam. Dengan konsentrasi pasir di udara yang semakin tinggi yang akan mengurangi jarak pandang, ke pasir yang melintas di jalan akan semakin banyak, maka segera adaptasikan dengan keadaan yang ada, turunkan kecepatan kendaraan Anda ke keadaan yang sangat aman sehingga Anda masih dapat mengontrol dengan baik kendaraan Anda. Pada saat-saat tertentu, kecepatan angin akan dapat semakin tinggi. Segera turunkan lebih lanjut kecepatan kendaraan Anda di bawah 80 km per jam atau kurang dari itu. Pastikan Anda masih dapat mengemudikan kendaraan Anda dengan baik. Apabila kondisi tertentu Anda diharuskan untuk berhenti dengan jarak pandang yang sangat buruk sama sekali, maka pilihlah tempat berhenti yang aman dan pastikan hidupkan lampu hazard kendaraan Anda. Pastikan keadaan di sekitar. Tetap jagalah jarak kendaraan Anda dengan kendaraan di depan atau di belakang Anda. Jagalah jarak aman selama perjalanan di cuaca yang kurang bersahabat.
siaplah selalu dengan segala kondisi yang ada di jalan. Apabila dimungkinkan, jadwalkan kembali perjalanan Anda dengan mempertimbangkan perkiraan cuaca beberapa hari ke depan. Dan apabila Anda diharuskan untuk tetap bepergian selama cuaca yang kurang bersahabat, pastikan segala sesuatunya terkontrol dan jagalah selalu kondisi kendaraan Anda dan juga segala sesuatunya.